Axel. Oui, boss. Wenda guhaye indagara zingana uko. Wanditanga indagara zingana. Ego, boss. Ah, rero. Ego, boss. Masaha 3. 500,000. Zose wabihejeje. Ego, boss. Izindi zavuye muri Tanganyika. Zavuye muri Dar es Salaam. Ego, boss. Urumva? Ego, boss. Nyarutsa rero. Kandi rero. Ego. Aza gusigira ko 500,000. Yose ni gwawe. Ah, urakoze, boss. Gusa bitarenze amasaha 3. 4,000,000. Reka ndabacanganye, boss. Urakoze kweli, fashe fashe. Nyarutsa. Ego. Na vuba. Zavuye muri Dar es Salaam. Nyarutsa. Boss. Nyarutsa. Ego, boss. Urudagara rumwe ni 5. Rumwe. Rumwe. Boss. Fashe kangata, boss, uranyishe. Twimije bonane. Mwumvise? Ego, boss. Urudagara rumwe 5. Nyarutsa. Mambo mambo mambo. Boss, nta kibazo. Mambo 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 ya ndagara. Mambo ya ndagara. Mambo mambo mambo. Aba banyamabanyi indagara za ndagara zasesetse hano. Mambo ya ndagara. Nta nubwo babuja ash. Boss avanye iki? Mambo ya ndagara. Mambo mambo mambo. Mambo ya ndagara. Za nyamunyamu. Mambo ya mukeke. Za ndagara za ndagara. Kiyangu je nakubwira man ibisanga ejo naciye muri sokarike baramfata udufaranga nari mfise mvuga ati ejo kuri bonane nzokora umuti, petit yangu barayatwara yose, petit yangu we nakubwira nibisanga wewe. Urazi igituma ari ibisanga iminsi mikuru iregereje. Nuko mani nyine. rero noneho ndakwereke, petit yangu. Mani turabitiri dukora, petit, nejo hageze. Mambo ya ndagara. Kandi inyama zisigaye zizimbagura indagara ahubwo uraba. Mambo ya ndagara. Za ndagara za ndagara, patron. Nilete sasa. Leo utamuuzia mama yake. Unajua vitu Ndio hivyo, boss. ndio hivyo. Kandi hapa tugusa. Hari dukeya none. Ah, bambwiye ko bangwa 500,000. 500,000. Yego. Sawa, urabona rero. Haizi sazi nazo. Ah, ni 1000, boss. Urabona rero ndakwereke rero. Yego. Twe duposhetse ngaha amadame avuye ngaha bunyene gutora amana mayamara agende gusuma. Wewe ikintu kihari sivyo? Yego. Reka ndaguha umuntu mucane, sivyo? Tujane? Kwa madame kwa mafaranga ni ngaho hajya kwa shinwa. Ah, reka tugende mume wa Ndindira kwanza. Turamuhamagara dusanga ngaha nyine aguha amafaranga. Zose hamwe ni zingahe ubwane nu? Zose ni 700,000 combien? Ni 700,000 wisa. Urabona, petit yangu. Yego, boss. Ihajya nyine hafi yo kwa shinwa rya mando kwa manadeje. Hajya kwa manager twenda ndazivyema. Urabona rero. Yego. Wewe tena kuzanira uwo muntu muce mujana cyangwa amafaranga. Tugushorera izi zose. Zose, boss. Zose. Asa hinge gatoro ngena ngize. Umviriza kwanza. Yego. Kandi iminsi mikuru iregereje muca muzimba indagara sinzi igituma. Oya, si kuzimba ikiyaga hari igihe bacugara, boss, kandi izi zavuye mu Burundi, mu kiyaga c'u Burundi. Dukoreshe tumuhamagare rero. Hinge gato, hinge gato, hinge gato, boss, kwa gafunga hirya ni danger. Hinge gato, boss, hose kwa. Shukurayo rumwe rumwe hose. Reka aha niyo nyungu yanje, boss, rega burya mwe mubona mujya ubu n'ubusuma. Tuba twabikoreye, boss. None ugira uduhonje. Ndabahonje ndagara barahonje ahubwo ndongera mugabo ko ari mwebwe nta kibazo. Reka rero tumuhamagare rero. Wowe hamagara uwo mutipe gusa je kwe. We Jean Claude. Kandi we naye. Petit yangu. Yaragasa ngaha. Asha, boss. Umviriza rero, petit yangu, sivyo? Mani Wazigutse. ejo ni kwibonane. Ah, mwaka mushasha. Ndazitware. Rindira wewe. Ngira suma indagara. Wewe urabona ikintu cyari rero. Sivyo? Mujane muhira. N'uryo mutipe. Ni umutipe madame yaravuye ngaho nyene gutora amafaranga aje gusuma ibinyama tuzoge. Tugende. Rindira kwanza, sivyo? We yaca amaje amafaranga utumubwira ko bisombe yasumye indagara. We Zose, mujane turi zose. ngaha. None ntazitwara. Oya, turi ngaha nyene mudusanga ngaha. Aguha amahera. Muce muzana. Muce muzanana. Ni We ngaha tubanze inyuma. tugenda guha amahera uca unyaruka ngaho utora imeza. Ubuzima bwo mu muji namanutse hirya y'ejo. Asha hamwe, boss, yuhu. Sha. Nyaruka. Zamuragira amuhangaye. umugore dusanze ntugende. Nta na Amuhangaye kimwe. mbega. Oya, amuha 50,000. 50. None twakuranguye. Sabeti yawe. Urabona rero mani kibone kirafashe. Aho. To dufaranga tuwanje to bantwara. Aha. Turatugarutsa. Ndatugarutse. Turadandaza natwe. Era bare fata igipapuro ndavuga mambo ya ndagara nawe uzuraha abakiriya, petit yangu to. Uravuga nuwaruhana turama. Niraruha ndakuha. Ingata. Ingata. Yego. Mani. Yabaye ukinyaragaza. Twatanguye. Mawuvuga. Ndagara. Ewa. Mviriza rero, petit yangu, tunyaruke ntaduna baba batatukira. Gasa rero. Mambo, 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 mambo ya ndagara. Bani None naheruka bahajya mwarurya rupangu nyene, none ntiyahora bahajya nyene. Umbwire, bari bicaye ngaho. None bari bicaye ngaha, je sinaheruka bahajya nyene mwarurya rupangu. Uheruka wavuze gute ngo Rekura kwanza. Ubwiriza muhungu, zana amafaranga yanjye. Je rero nyamba barimutse ntabyo nzi. Ibyo onya urimenya, je boss ushaka je kunyicoza ihonye n'ijwi rya boss. None je ushaka wice jewe? We kirangaho diri None je uramuzi. nije nazitwaye none? Reka shaka kwivugisha. Je ntibambwiye ngo ngende hajya. Ja batelefone je Je sinemera. ndabazi basi. Je mbere je nta nabonzi kwanza. Je sindi muri Nta bajya. nabonzi. Sindi muri bajya bavuga ngo nivyanka nzoduga. Oya. Azi yako rero, je ntabonzi. Nyene ibintu by'induru. Jewe ntabonzi jewe. Eh, bebe yo, uyu mwana ni ujya mugabo. Uyu ni ujya Je mugabo. ndamuzi none jewe. We pepe, va ngaho rero, tugenda, va ngaho, va ngaho. Je ndamuzi. Umvirize nakubwire wa mugabo we. Boss, yo Imana yakoze. Mani kora kora ima ndanyarutse. Era aba mugabo ahubwo mumbwirire uno muntu. Boss, erega boss ntihatari burya ba. Windaji ndani. Akwa siyoni izo nyama tarahera nigoga. Ima mani ngire kuguzana izo nyama nyarutsa mani. Boss, erega banyivye aba bantu boss. Ndaje kwambwira iyo bakwize ngaho. Boss, erega banyivye boss. Mani ninda gato, ninda gato, ninda gato. Boss, banyivye aba abanyene nibo banyivye rukuri kwimana boss. Bande Boss, bakwivye, boss, bande bakwivye. aba boss. Bande bakwivye. Je ndamuzi jewe. Amahera. Ni bande bamwivye. Je ndamuzi. Tubanye scrote bambwira ngo indagara ziri ngaha. Hasi mwe. Nani? Boss, Ahubwo akakozi kawe. Boss. Je nakoze. Changa aho apagao. Boss, nichiye. Na nabonzi jewe. Imana mu Na nabonzi. Wewe kora sosoma. Urasoma boss kisa umviriza boss. Chazo watu boss mwana ukora ibintu byinshi boss. Wese uwa wabahaye. Boss, bambwira yuko boss boss.